ke ka o ke reng a re pusheng re kgaoane le nka maphelo a batho ba bang ana jwale o na le family e llang a re pusheng go se ka tlo ba mona a re pushana jwalo santsane o na le nako go se ka tlo jella ba bang mona o nke maphelo a bona pusha hana jwale nako e sa le teng gobane o sane o tlo ba mona thaka tsa o ntse di ya godimo le tlase ka dikoloi tsa bona o so ba naganela bora pusha hana jwale gore se ka tlo ba wena nka sethunya o nka thipa o lo hlaba motho e mongwe ke bomadimabe fela bo o ikenyetsang bona o ntse o na le monyetla gore o ka phusha go sane o se ka ba tlo jella bana ba bang mona ke mona fela ke batho ba leng gore ba sebedisa menyetla bona ba etsa ntho tse teng phusha hana jwale o sana le monyetla go sane o se ka tlo jella bana o se ka tlo ka maphelo a bana ba bang fetole pele o nang le yona ntjalo